A soifua manuia Tavai faapea foi Tausala o le tatou taeao, malo le usu. Malo lava soifua. Alo, malo faafetai ua afa le tatou vaiaso. Faalogo atu alii la koe faaolaola alii kilikiki Samoa alii amata mai le motu tele Salafai. Faamolemole. Matautia Tavai le mea lea la i ai. Ia, ia, ia. Aua ua leva foi ta te le o toe vaai i le maketi ni polo foi lea kilikiki foi lea tama foi lea e fai mai le pulu vao a. Sao lelei. Aua foi sa tele foi a ia vaega na o le taaloga nei e le gata o pate a o polo pulu foi ia sa faatau i le maketi a. Ia, ia. I le taimi o la e matua aasa le alu a le kilikiki a. Ae na alu alu lava ua ta le toe vaai ni polo pulu foi lea o faatau i le maketi o ni pake a. Ia atonu la o lea ua toe tau faaolaola le tatou kilikili Samoa. Ia aua tasi lena alagatupe foi a nai isi tagata sa faapena ona latou taina pate o kilikiti, ia ma gaosi mo mea o polopulu e faaaoga i le taaloga. Ia a o lea la pei e matau atu, ia talosia, aua ua tatou atunuu foi lava pei e fiafia puupuu. Ia, ia. E uma foi le iina ma le felesi o se mea fou foi lele na tea lea ua tia. Ae talosia, aua o le taaloga lea o le kirikiti lea tatou te iloa uma lava, se taaloga e ese le toatele o le atunuu e fiafia i ai, e fai ai soo. Ia, e i ai foi lava nai laumoli foi e tutupu ai i le taaloga kirikiti. E le natia foi tausaga e tele ua alu. Ia, e i ai na maumau ai foi soifua ona na oo lava le taaloga lenei o le kirikiti i le matua oo ai i ooooga foi lea ua misa ai. Ia, ma fai ai va o nuu foi lea ona o le taaloga. Ia, a o le taaloga ia ia, e ala ona mafua ona faapena ona o tatou foi ua naunau tele i le mea lea o le manumalo. Ia, a o le taaloga ia a tatou malolo lava faatamalii e faapena. Pei foi o le isi vaega ia o fai atu o malolo a la e fai mai lava. Ae o lea e vaavaai atu i le faamoemoe foi o le tatou motu i Savaii i le asosi kirikiti i Salafai. Talosia aua o lea pei o lea e amata mai Savaii ia le faamoemoe lenei e aga atu mo le vaiaso tonu lava o le teuila e faatino ai ia le suega semupini. Ok. A la lau faagasolo le talosaga i Savaii i le taimi lenei pe... Ia, o lea sa matau atu lea na tatala e le Minisita foi o Taaloga, Aoga, Taaloga ma Aganuu i le vaiaso nei, ia ma le Minisita foi o Faatoaga la e avea ma Faatama. Aua o le afioaga o Saipipi, o le malae kirikiti i le afioaga o Saipipi la e faagasolo ai le taamilosaga i lau vaavaai atu o le aso muamua lenei. E tolu la i le vaiaso tonu lea e fai ai sailiga siamupini, a o le faamoemoe, pei o lea e fia savalia mai ia le tatou motu o Upolu, feiloai foi ia i latou o lo o faamaopoopoina le taaloga lenei. Taumafai foi lea e toe fafagu mai ia Upolu latou ia i le faagasologa o le o le kirikiti. Aua ou te iloa na e ola lava le taaloga i ina ia outou a Tavai. Ia, o lo o tele ia, e oo loa foi i le sama, ia fai taamilosaga kirikiti a Ekalesia, ia ma faalapotopotoga foi. Ia, ia, sao lelei le faafesili. O le isi mea manaia lau Afioga ma la latou faalogologo atu, manaia moi lava ia faailoga sole la e maua alii au manumalo alii taamilosaga. Ioe, a vaavaai atu i le faailoga muamua e 5000. E tele le faailoga, tele, ia ifo i le 4000, 3000, ia toe maua ma faailoga foi nei faapitoa, consolation prizes. Ia o isi itu, o lea foi e fai mo mea o faailoga foi ia o tulaga foi ia e mataina foi o le taaloga, e pei o le tagata e tele ana pe maua, o tele ana ai e maua, ia tulaga faapena. Ia lea sa ou faalogologo atu foi o outou talanoa ananafi ma tausala o le tatou polokalame i vaega eseese lava o le taaloga. O le vaega lea o le polo mamao, Olo silia, o le olo silia, ia o le mulumu, ma le o le mulumu ma le faakolokolo. Ia atonu la e tele vaega na e togia o le taamilosaga. Ia a la tatou tapuaia le faiva o faiva foi au kirikiti la e pe maua ai 10 au la i Savaii la e auai i le taamilosaga. A ou te iloa o se tulaga lelei. Aua e pei na alu alu le tatou taamilosaga lea o le kirikiti Samoa i taimi o le teuila alu alu te ua nofo. Ua foi le faaiuga foi a e foi sa vaaia ia le teuila ma tatou malo i na taimi. Sili le taatia le tatou kirikiti. Ae fai le kirikiti lea faa-Peretania ua a lelei, ia, e maua ai lou avanoa foi au i fafo, maua ai tupe, ia ma le isi mea o le kirikiti palagi e pei e faavao malo, ae pei o le tatou kirikiti, ia gata ia tatou. Ia atonu foi e i ai le tulaga lelei foi sa ae ai se finagalo o lena itu, a. Ae a tatou lava ia ia i le tatou taaloga o le kilikiti faa-Samoa, na o tatou lava e taaalo ai, e taua tele le toe faaolaola. Malilie. Galumalemana faamolemole se aumai lava se atoaga o le vaega lea o ava malosi lea na maua ua faatau faasolitulafono foi lea, o le a le mea ua oo i ai faamolemole? Ia, o ka kei foi faapea le i maua i ni faleoloa foi i Savaii lea e faagaoioi e ni alii faipisinisi i Asia, tulaga ia i ava malosi ua faatau ae leai se laisene, a. O le matua ula a tagata alii tavai. Ae a foi sole. O le matua ula au e foi a fai lota faleoloa foi lele ae manao e faatau le ava malosi, ia e fai le talosaga, e saini atu ai matai o le nuu ma tagata uma foi nei ina ia malupuipuia le ava malosi, a. A le omai lava tama sese ia omai lava faatau le ava malosi e leai se laisene, a. A o le mea la lenei aua o lea e vaavaai atu i ai, pei o tatou tagata e ana ia meatotino ia o faleoloa, a. A o lea la e lisi e foi e tagata Asia ia e fai a latou pisinisi, lea la e mafua ai ona molia ia, lea na molia ai i latou foi e ana faleoloa ia. Aua e le molia lava i le aufaipisinisi aua o latou ia la e lesitala ai igoa i faleoloa, a. A o lea la ua faasala e le toe, lea na aveese uma le ava malosi, a. Ia atonu foi o le tulaga lea e nofo uta foi i ai le tatou atunuu, ia aua e manaunau tele foi e manao i le tupe foi lea e maua mai pe a lisi atu le, a. Ae ia tatau ona uia uma ala o le Tulafono ina ia faamalieina, aua a faamalieina uma aiaiga o Tulafono i mea nei o ava malosi, ia e leai se pisa. Aua o le mea lea e mafua ai ona pisa. E ala ona pisa ma tele foi ia faitioga, ia ona o le lē tausisia o ala o le Tulafono. A o le tulaga lena, o lea la e faapea na ave uma ava malosi ia ave lafoai i Tafaigata foi i le vaega lea e lafoai ai le otaota. Okay. Ia, talosia o la e tiai uma ki maumauga i isi mea. I kua ko la kiai ala. Ala e ua kumu le fale o le isi. Ia, fa mea le faapalasi foi se isi pusa i se vaivao i ina. Ai sa lelei. Galumalemana o le falemai tumaoti foi lele le medicine le sa i ai. O le a le vaega lea ua faaaogaina ai lena fale? Ia, a mataulia foi o tatou lava le atunuu i le Pasefika ua i ai se falemai foi nei tumaoti private. A, lea na i ai le lelei tele lea foi faamoemoe na i ai i na tausaga ua tuanai. A, pau lava le tulaga foi lea sa i ai e fai si taugata, a, aua o le tulaga lea lea na ala ai ona tapuni le falemai. Ua tele tele aitalafu a gasegase foi ia ma tagata na faaaogaina le auaunaga ua le totogia. A. Lea la na taumafai ai o le Malo, aua o le fanua o le fanua o le Malo, a, lea sa fai ai le pisinisi. Ia, o alu alu la ua taumafai e faatau le falemai foi lele ina ia i ai se isi auaunaga faapea lava e faaauau. Ia, ua fiu lava taumafaiga foi ua leai lava. A, lea la na alu alu faapea o le a toe faaaoga i le auaunaga faasoifua maloloina. Ae pei la o le tausaga lea na tea nei ina ua pale atu le faigamalo fou lea ua i ai nei, lea ua fai ai loa le faaiuga e ave loa le fale lea sa i ai le falemai o le Medicen i o i le nofoaga foi lea o suesuega faasaienisi i Nafanua, e faaaoga e latou ia fale uma la i ai e fai ai suesuega. A o le tele la o suesuega ia e matau atu i ai i le faaaogaina o le fale lea, o suesuega i ituaiga vaega eseese o gasegase o le tino, a, ia o tulaga i meaola, i manu, ia faapena foi laau, a. Taua tele la i lau faalogologo atu i le folasaga foi na aumai e i latou o pulea le nofoaga o suesuega faasaienisi i auaunaga ia o le a faatino ai i suesuega i le nofoaga lea i le Medicine i Vailima. Malo faafetai. Tatou tala mai Samoa i lau auaunaga foi mo le atunuu pe a tala valu i le taeao nei, a nisi o tala ua e tapena i ai aua le faafofoga Samoa. O lea i ai le faamasinoga lea e taoto nei i le tatou faamasinoga i le va o le pulega o le Ekalesia EFKS, ia ma se tasi foi o faipisinisi sa faagaoioia ma faaaoga le se tasi o vaega foi o le tatou Maota o le Ione Viliamu, ia ae ua le totogia. Ua le totogia le lisi, fai si tele foi o le tupe lea e nofo aitalafu ai. O lea ua faamuta le tumau galuega a ni tagata sikulati po o security officers e 16 o le Pulega Uafu, a o la e fai le suesuega faapei ni vaega foi ua gaoia mai luga o le uafu i Matautu i Apia. O lea ua faia sailiiliga foi i le mafuaaga tonu lava o le paulia o le vaa lea o le o le MV 40, lea na paulia ai i le Aso Gafua. Aua la ua mafai ona aveese le vaa. Ua manuia foi la e fai mai e leai se faaletonu tele o le vaa. A o le tulaga la lea e fai le suesuega pe o le a le mafuaaga. O lea ua i ai se aoaoga o lea e faafesoasoani mai foi ia le atunuu lea o Saina, o lea e taaofai uma ai lava itumalo e 51 o le atunuu i le aoaoina lea o o le o le tomai lea o le suisui, a, le suiina o laei. Ia, faapena foi ia i ai le tapenaga lea a le Matagaluega o Aoga, Taaloga ma Aganuu, e ese le taua o le tapenaga lea, o le vaiaso o le Gagana Samoa tavai. Manaia. E pei lava ona matau atu ia outou i ina, e fai lava, e faataua lava ia le gagana, a, o tu ma aganuu a lea atunuu ma lea atunuu. A o tatou la, o lea ou te le iloa i ai pe, a o lou tau manatua lea, e pei lava se se taimi muamua lea ua atu o lea ua faataua le vaiaso mo le gagana Samoa. A, aua o le tatou gagana lea ua i ai. Ia, ua matua oti lava gagana Samoa alii tavai. A, o faafetai foi i auaunaga nei pei o la outou auaunaga i ina i le tatou auaunaga faasalalau, faaaoga ma faamamafa pea le tatou gagana Samoa. A, aua pei o toatele o tatou sa o atu i Niu Sila i aso ia, ua o atu ua le fia tautala i le gagana Samoa, ua tautala i le gagana papalagi. A, ia, lea la ua taua le, e taua foi mo matou i inei aua o le toatele o tagata i inei, aemaise lava fanau aoga, ua matua oti lava le kalama o le gagana Samoa. A, isi vaega matutua ia o le tatou pitolaau, ua matua oti lava le gagana Samoa. A, a o lea la e matau atu i tapenaga foi a le Matagaluega o Aoga, Taaloga ma Aganuu, e le gata i ai e faamamalu le vaiaso o le Gagana Samoa i Upolu, faapena foi ona taualuga atu i Savaii. A o le masina fou la lea i le taimi tonu lava o le teuina, lea e i ai le tapenaga lea a le Matagaluega o Aoga, Taaloga ma Aganuu. Manaia. Lau Afioga Galumalemana, faafetai tele lava mo le auaunaga mai lena vaega o le tatou galuega i lenei taeao. Manuia faiva o lenei aso lou uso. Ia, faapena foi lena itu, tatou feiloai pea. Faafetai lava le Afioga Galumalemana Tumanavao Tipiota Gavaia ma le otootoga o le vaega taua mo tatou lenei foi taimi o le taeao. Ia ma tatou headlines o la faalautele i lana tautua pea talavalu le taeao nei.